Jak można mówić, by nas słuchano? Hej, tu znowu z tej strony Zuza. I Eliza. I to Mm, jest kolejny filmik z serii Słowa Mosty w stronę dialogu, które tworzymy dzięki dofinansowaniu z programu Erasmus+, we współpracy z Fundacją Trampolina. I, I w ten sposób wyjechałyśmy na IIT do Norwegii, gdzie jeszcze głębiej poszerzałyśmy naszą znajomość Nonviolent Communication. Obydwie jesteśmy w trakcie certyfikacji na trenera CNVC i ten wyjazd pomaga nam w tej drodze. Ja nazywam się Eliza Mikucka. Oprócz tego, że jestem trenerką komunikacji empatycznej, również pracuję indywidualnie. Jestem psychoterapeutką w trakcie szkolenia oraz terapeutką IFS. A ty, Zuza? A ja nazywam się Zuza Kawka, jestem trenerką komunikacji opartej na empatii, coachką i mediatorką. Okej, to Zuza, ja tak sobie myślę, że jak to w ogóle jest w tym kontakcie, co jest w tym dla ciebie najważniejsze? Że kiedy byś powiedziała, że byłam teraz usłyszana, poczułam się naprawdę wysłuchana. Mm, Tak, przychodzą do mnie dwie rzeczy. Czy mam zacząć mówić o tym, co mnie nie wspiera? Ale zacznę najpierw od tego, co mnie jakoś wspiera i karmi w kontakcie. Mówiąc prościej, kiedy czuję, że ta druga osoba mnie słucha, to na pewno ważne jest dla mnie to, że mamy teraz na to czas, przestrzeń. Nie wiem, nie jest głośno, nie jest jakoś trudno, w sensie, że środowisko nam sprzyja, zewnętrzne. I widzę, że ta druga osoba mnie słucha, nie przerywa mi. Mamy jakiś ze sobą kontakt wzrokowy, może też w jakiś sposób kontakt fizyczny, w zależności jaka to jest relacja. O, znowu mi spadł kolczyk. Lubi być widziany. Tak, ale słuchaj. Więc tak, ta obecność, tak, że czuję, że ta druga osoba jest obecna. Ta druga osoba jakoś upewnia się, że mnie dobrze rozumie, że daje mi czas na to, żebym mogła się wypowiedzieć. Jakoś nie słyszę, że zaczyna opowiadać o swoich doświadczeniach, tylko daje mi się wygadać. Nie stara się mnie jakoś pocieszać, czy udzielać mi rad, kiedy jakoś o nie nie proszę, tylko po prostu chce się podzielić moją historią. Więc nie mam poczucia, że to jest jakieś przesłuchanie. Po prostu mnie słucha, nie ocenia, nie ma tam jakiejś krytyki, ani też w jakiś sposób nie jest to, nie edukuje mnie w jakichś konkretnych tematach, kiedy o to nie proszę. Też nie słyszę wtedy czegoś w stylu: o Jezu, no naprawdę słabo, nie? Słabo to wygląda, ale słuchaj, ja to miałam taką sytuację, że przebija wszystko. Także tego też bym chciała nie słyszeć w takiej rozmowie. Że ważne jest dla mnie to, że mam tą przestrzeń dla siebie. A jak ty, Eli, masz? Chcesz coś dodać? Z takich wspierających praktyk dodałabym tak technicznie, że mnie bardzo wspiera, żeby mieć tą obecność, umawianie się na konkretną godzinę z konkretną osobą. To się nazywa takimi dwójkami empatycznymi. I to zapewnia tą uważność. I ja też mam taką też pewność, że się umawiam, więc jesteśmy na podobnym miejscu, że oczekujemy podobnie rozumiemy to, jak będzie wyglądała ta rozmowa. Dzięki czemu zwiększają się szanse, że ja zostanę wysłuchana, bo ta osoba ma wtedy czas, ma przestrzeń, ma zaaranżowany po prostu czas tylko dla mnie i wbrew pozorom w takim codziennym życiu to nie jest częste, bo rozmawiamy często między czymś, w biegu, albo w ogóle mówimy do kogoś, kto nie chce nas słuchać, nie ma na to zasobów, nie ma czasu, a tak to jednak już na starcie mamy lepszą pozycję. Myślę sobie, że to ważne, co powiedziałaś o tych dwójkach empatycznych, o tej rozmowie z drugą osobą, na którą się można umówić,
że ten czas można podzielić porówno i wtedy pewnie spotkaliście się nieraz z takim odczuciem, że kończycie z kimś rozmowę czy jakieś spotkanie i macie poczucie, o Jezu, ona tyle gadała, a ja nawet nie byłam w stanie nic powiedzieć. I dzięki temu to jest odpowiedź na to, nie, że umawiamy się na, ty masz 15 minut, ja mam 15 minut, nie wiem, ty masz pół godziny, ja mam pół godziny i jest porówno. I każda z tych osób czuje się wzięta pod uwagę i ma ten sam czas. Jest też ta wymiana, to jest też ważne, że ja nie tylko biorę, albo nie tylko daję i daję, tylko Tak. jesteśmy equal. I jeszcze myślę sobie o tym, że lubię być w różny sposób czasami słuchana. I też mi pomaga, że powiem po prostu, czego teraz potrzebuję. Na zasadzie, czy potrzebuję być po prostu w ciszy i w skupieniu wysłuchana, żeby móc wszystko z siebie wylać, jakoś sama sobie pooglądać, rozczłonkowywać, czy na przykład poproszę osobę, żeby pomogła mi w szukaniu potrzeb, które za tym tkwią, albo poproszę, żeby powtórzyła mi, co ona usłyszała, bo jak ja usłyszę to z jej ust, to też może będę miała trochę inną perspektywę, inaczej zobaczę, co we mnie jest. Albo czasami mam też jakąś prośbę, żeby osoba podzieliła się swoim doświadczeniem, czy pomogła mi sformułować prośbę, że też możemy sterować tym, jak my chcemy być wysłuchani. Oczywiście też jest takie tak czy nie u drugiej osoby, ale ta prośba też, też wskazuje na to, czego potrzebujemy i pozwala nam być gdzieś bliżej tego, osiągnięcia tego. Tak, i ja słyszę, że mówisz dużo o prośbach, o potrzebach. Może dla niektórych z Was jest to dosyć enigmatyczny język, dlatego teraz chciałyśmy jakoś krótko podzielić się takim modelem, który proponuje Porozumienie bez przemocy. Ogólnie nazywa się 4 kroki do porozumienia. No i jak nazwa wskazuje, składa się z 4 etapów. Pierwszy to są obserwacje. Na przykład, gdy widzę naczynia w zlewie, uczucia, to czuję smutek, bo potrzebuję, czyli potrzeba wsparcia, współdziałania i prośby. Czasami możemy je mieć, czasami nie. Mogą to być prośby do kogoś czy do kogoś innego, ale w tym na przykład przypadku było, czy mógłbyś w tym momencie pozmywać naczynia? Mm, tak. Y, I tak jak mówiłaś o tej obserwacji, jakoś, żeby jeszcze trochę poszerzyć ten temat, to obserwacja jest często jest tym, czym nie jest ocena, czy ocenianie sytuacji, bo mogłabym powiedzieć, o Jezu, znowu jesteś taka po prostu znowu te naczynia w tym zlewie, a ty jesteś taka leniwa i znowu tego nikt nie powkładałaś do zmywarki, nie mogę na ciebie liczyć. I w ten sposób też możemy sformułować ten komunikat, tylko co on sprawia, że ta druga osoba czuje się sfrustrowana, od razu chce się bronić, bo ktoś ją atakuje. My nie budujemy żadnego kontaktu wtedy, nie budujemy jakiegoś połączenia relacji, tylko wchodzimy w jakiś konflikt. I jednocześnie myślę sobie, że rozumiem i jakoś czuję tą frustrację, jeśli chodzi o niezmyte naczynia, niewyrzucone śmieci, o jakąś umowę, którą mam z osobą, z którą mieszkam i ta osoba tej umowy nie dotrzymuje. Ale sprawdźcie sobie, jak to będzie, kiedy nie musicie używać tych 4 kroków w taki sposób, jak to zrobiła Eli, bo to jest bardziej o tym, żeby sobie sprawdzić, okej, no to co mi robią te nieumyte naczynia? Co mi robią te naczynia w zlewie? I jak mówię, co mi robią, no to jest takie pytanie przede wszystkim, co ja czuję. I tak jak Eli powiedziałaś w tym przykładzie, Czuję smutek w tym akurat przykładzie, prawda? I to jest takie uczucie, z którym my możemy się połączyć w ciele, czyli jak my możemy jakoś poczuć, zobaczyć w mimice twarzy, czy wiedzieć, gdzie ono mieszka w ciele, no bo też są uczucia rzekome, które mogłabym powiedzieć, że czuję się, nie wiem, jakaś taka odstawiona, nieostrzejona. tak, albo niezauważona, ale to nie jest prawdziwe uczucie, czy ignorowana. No, tutaj jest już kawałek takiego mieszania myśli z uczuciami, czy z jakimiś takimi wrażeniami, a szukamy takiego czystego uczucia. Co ja tak naprawdę czuję, gdy to widzę? Co mówi mi moje ciało?
Tak, i właśnie co widzę, bo też powiedziałam, że użyłam takiego słowa znowu, ale to ja chcę być tu i teraz. No teraz widzę te naczynia w zlewie. Nie wiem, używam swoich zmysłów, wzroku do tego, tak? I mówię to, co widzę, jakbym robiła zdjęcie telefonem. Na zdjęciu w telefonie nikt nie widzi, że to są znowu niepozmywane naczynia, tylko to są po prostu niepozmywane naczynia w zlewie. Że to jest ten ułamek, tak? Tak jakbyśmy patrzyli tym okiem kamery, a nie ma za tym historii, nie ma za tym oczekiwań, nie ma co było przedtem. Tak, i właśnie kiedy my już mamy kontakt z tym uczuciem i z tym, co się wydarzyło, to możemy sobie sprawdzić, nie mówiąc tego tej osobie, ale możemy sobie sprawdzić, to co za tym stoi, jaka moja potrzeba, ważna potrzeba, jakaś piękna potrzeba za tym, żeby te naczynia zostały pozmywane. Tak jak powiedziałaś, Eli, w tym przykładzie, że to było o współpracy. I wsparciu, tak. Mhm. Tak, że ja bardzo potrzebuję wsparcia, bo dzisiaj, nie wiem, jestem sama z dziećmi w domu i już to zmywanie tych naczyń jest dla mnie czymś, co jakoś mnie przekracza, albo wracam późno z pracy i chciałabym zjeść kolację, ale nie mogę, bo Bo nie cały, mam na czym. bo nie mam na czym dokładnie. I że chciałabym jakoś wsparcia i współpracy, bo prowadzimy ten dom razem. No i okej, no jak już to się zadziało, że my mamy kontakt z tą potrzebą, z tym uczuciem, to co możemy zrobić? Że możemy sformułować prośbę. I to może być prośba do nas samych na przykład, tak? Co ja mogę zrobić teraz, żeby poczuć się lepiej i że to nie musi być w ogóle związane z tymi naczyniami, z tym zlewem, z tym domem, tylko jak ja mogę otrzymać to wsparcie i tą współpracę, jak ja mogę się poczuć tym nakarmiona. Ale to może być też konkretna prośba do danej osoby. E, Tylko, że to, że formujemy prośbę, jest też o tym, że mamy zgodę na nie, że to nie jest nasza jedyna strategia, którą mamy, bo wtedy jesteśmy trochę w żądaniu, gdy albo to zrobisz, albo nie, że mamy taki kawałek bycia na ostrzu, że no, nie mam żadnego innego pomysłu, po prostu musi tak być. Wtedy Mhm. jesteśmy bardziej w energii żądania. I to nie jest też tak, że któreś z tych rzeczy jest złe, bo my też trochę po tym pływamy i w NBC w ogóle nie mamy czegoś takiego albo, tylko bardziej jesteśmy w kawałku i że gdzieś się tu spotkamy. Ale dobrze mieć też świadomość, z jakiego miejsca ja to robię. I mi bardzo pomaga, jak ja mam wachlarz różnych takich rzeczy, które mogę zrobić, bo to zwiększa mi perspektywę, zwiększa mi luz i sprawia, że jestem bardziej w tym porozumieniu. Jestem Tak, bardziej w kontakcie. że w takiej sytuacji, może nie mogę sobie zrobić kolacji, ale może mogę ją zamówić i zjeść po prostu w pudełku, w którym przyjdzie to jedzenie. Nie wiem, że mogę tam wymyśleć dużo różnych strategii, że mogę ja sama to posprzątać, mogę poprosić o to kogoś. I myślę sobie, że ważne też jest to, żeby ta prośba była jak najbardziej konkretna i sprecyzowana. Wtedy będzie nam łatwiej współpracować z innymi, bo oni będą wiedzieli, czego my tak naprawdę potrzebujemy. Nie będą musieli nam czytać w myślach, bo jeśli ja mówię, no znowu niepozmywane te naczynia, no ale nic za tym nie idzie żadna jakaś moja konkretna prośba. No i ktoś sobie może pomyśleć, a dobra, no niech sobie pogada, jutro te naczynia wstawię do zmywarki, a nie zrobię tego teraz. Także ten konkret też jest super ważny. I też możemy sprawdzić, jak druga osoba nas usłyszała. To też jest taka dobra praktyka, bo czasami jest tak, że tak jak mówiłyśmy, że my mówimy, ale ludzie nie słyszą. I i też akurat w tym przykładzie to ja mam takie obserwacje, że ludzie mają różne poczucie estetyki, więc czym bardziej konkretnie się wyrazimy, tym jest większa szansa na zaspokojenie tej prośby. W opisie do filmiku wrzucimy Wam ten model, jak on wygląda konkretnie, a w następnym filmiku opowiemy Wam o tym, jak używać języka porozumienia bez przemocy, żeby właśnie nie brzmieć jak kosmita, tylko żeby brzmieć jak człowiek, który chce się dogadać z drugim człowiekiem. Zapraszam.